KARDOM zir pojipitum pini bang ilitum cinematic motion WhatsApp status koson kaselama nili nang thanbun po lasi nangli tum laso video kitcheng pen kijosian lang ikbek non het jong nangli tum kithek ponlong a WhatsApp status so nangli tum taki bonai kangtung pulote laso video please pajut ikbek tha lapen video jong si lang mission bote like ning pik non lapen channel long ta jong si aki milang bote subscribe purik non lasi ili tum pajar repin pen video bang le tum cheng pitlo na first time Kinemaster app kele ke do kenang sotlo lapen jong si awelang bote Play Store long pen download dam den non lapen do bote Kinemaster app open pin non open the pen bote ili tum la plus icon only tum click nang po click that lo bote ili tum la kulo so ratio long only tum la WhatsApp status kaselam jima hala so ting ili tum la dak ratio bang li tum select ponang po non het jong nilike nangli tum han 16:9 expect ratio long sinangge paklang pono por non nili taladak 16:9 expect ratio bang select po select that pen kili tum ladak la puson interface na paklang po la puson interface na paklang that pen itum ladak media long dam na po media long dam si ili tum dak template ili tum dak wana po laso a video long nili ko ana template mate keita template tong use ma nili la description long biat po la sinangli tum hada description long dam la nangli tum hada pen download dam denon non abang ili tum la template bang dak etna aro non media long dam si aro ekta template bang ta ili tum ladak 1 to that lo na non lock nili hinia template lo ki use lapen la prothoma template ili tum kewa na long an ili tum masap so ili tum 2-3 second bak ili tum aprang pon chelote ili tum ladak layer long dam si ili tum la PNG ili tum ladak add kurilo na asi nili non bang PNG bang ladak wan po laso PNG han itu wan delo til tum la fanta ining hanga teng ben binang po la pen arum hinari tum scroll down kuri nang po color adjustment long dam si saturation pen contrast bang litum borhai pilona borhai dat pen itum la fan in animation binang po la si ilitum in animation long dam si ilitum la fan arum hinat scroll down kuri nang po arum hinat scroll down kuri te ilitum theklo polodak scale up po la scale up long litum click kuri si ilitum la 0.5 bang litum la fan upor litum bikok lona bidet pen la pen ilitum non ladak ilitum la koma photo tong la so WhatsApp status kaselan jima non ilitum la daka photo ilitum wanang po nilila gari kacing to nan nilil dakan rokhang kok pola pen layer long dam sili tum la koma photo tong WhatsApp status ke bojai ke bonai jima nilila dak wan po la su photo handa nili masap sopa bicet po pa bicet sini nilila pu arum hinat scroll down kuri po arum hinat scroll down kuri sila cropping option dam pola pen must abang enable kuri si square shape abang ili endet pola pen feather abang litum 25-30 ani tum borhai si bikok me la bhanta in animation bang binang pola bhanta ilitum amo koson ai animation ong gimi ba non ta ilitum la scale abang si ilitum select nang po select that me la so photo handa ilitum la status konong ding mal anle tum bantu sorlona wan thu sor pen aru layer long dam sili tum media long dam thuna la pen aru hinia photo ili tum ladak background erase ki kuri tangli tum ladak wan thulo na la si ili tum non ladak ili tum aru wan thulo na like tabang nili ladak bikok po dak bikok sila fanta cropping option long dam po la pen mas tabang on si enable long dam enable kuri si la fanta borhai chat po feather abang la fanda ilitum status ko anong ding ma la pon ilitum 1 to that po one that pen la fanda in animation bang ilitum amo asom thot si ilitum scroll down kuri si scale up long bidam nang po scale up bisi la fanda 0.5 kuri nang po la pen aro ilitum lapu right side hinat ilitum non aro ekta PNG add thulona layer long dam na la pen media long dam si a photo la download long dam si ilitum a photo bang la da one that lona non abang ilitum la so photo bang lela dak bitulona bidet pen la handa masap sopa bicelona la fanta ilitum cropping option long dam thulona la pen
la save bang litum enable kurisi feather bang litum masapso on chelona on chet mela phantai litum la status konong ding mela phantai litum puthot la dakan litum afian man thudelona la pela phantai litum in elimination long dam sili tum la phan scale up bang litum aru bidam thulona la pen 0.5 second litum bidelona poraba non abang litum ke thoma phututa en edlo apot litum la tum phan litum 2-3 second bakwan sila so photo layer long litum click kurisila phan split at play hit long litum bertholona bertho det men litum la non kangti ba photo long abang phan litum in elimination bang litum opchok lona opchok pen litum overall elimination long dam silitum flicker bang litum bidet lona bidet men litum la kethoma photo han litum split play at hit long bertholona ber det pen litum la phan in elimination long dam si la phan off kuri chokpo la pen overall elimination long dam si litum flicker bang litum bikokpo kethom photo ta nili same process inti betpo pen elimination long bang litum off kuri chokpo overall elimination long dam si litum flicker bang bipo la pen litum aru non la dak litum bithulona layer long dam thulona media long dam thulona la pen down long dam silitum aru photo litum la dak bithulona nili non phong bang la su photo bang sibikokpo la dakan bak la pen corping option long dam si ma subsort la phan than to chat lona la pen litum feather bang litum borhai piglona borhai det pen la phan la dakan bikok lona la pen la phan in elimination bang bisili tum pop up bang litum bikok lona pop up bang bikok lona la pen la phan tai litum la dakan litum bandun sol lona dakan bandun sol lona amu nili nang paklang pon la long aru bike ta padam thuai la sinili lon la long bang bike bang wan po layer long dam thupo la pen media long dam si la bike PNG ni like bonai tang do la sinili la non la dak wan thupo wan si la phantai litum dakan litum bikok lona dakan bikok si litum la phan ki animation bang binang po litum phan la dakan pat aistas konong ding mala anpon dun sorona la pen la puak kung hina la delete option dung ekta sabi sona symbol ong itum click po click that pen itum la dak anil tum angbong anwan det sila phan plus icon long click silitum dak dakan bithu koklona la pen bithu kok pen non nili dak me abang bidun thu pola ekdom ami hit nang sonong pen me ge pachon ma tin di nili nai paklang mo first trailer long la si layer long dam thu pola pen overlay long dam thu po overlay long dam si arum minat scroll down kuri po arum minat scroll down kuri ote la dak fire shape pudo po along bang nili la so option bang ended po la so option bang ended sila phan rotate kuri det po rotate kuri det po la pen la phan la dak an bidun kok po ho la pen la phan send to back kuri det po send to back kuri det pen litum la phan ta la key option ong dam sili tum la phan la bike sington ani litum bidun kok nang po dakni tum bidun thukok lona la pen puthot layer long dam thulona media long dam thulona la pen download long dam sili tum la PNG bang li tum la dak wan thu det lona la su PNG phani tum dak wan thu det lona la pen send to back kuri det lona send to back kuri det pen ili tum la phan ai status konong ding mala dak ani tum wan thu det lona
One to that pen litum la fantai litum la arum hinat scroll down kurisi cropping option ong damsi fedara bang litum onang po on that pen la fantai litum key animation bang litum bidun thunang po la fanta la sila delete option ang song litum halong bear nang po bear si litum la fan dakan litum one that la litum bikok lona non abang litum la a video bang lang thu chat lona koson nong ka cheplang loma la si litum non abang litum a video bang lang thu lona non abang ilitum a WhatsApp status bang ilitum 80% tang elo po non abang ilitum la dak music bang ilitum bidun thunang po la si kulo so a music tong la so a WhatsApp status pen kaching bar ma ilitum hala sorting ben ilitum music ta dak add dunang po la si ilitum audio long dam nang po audio long dam ilitum la hai jo ilitum la prothom alon bang ilitum download add nang po kulo so a WhatsApp status alon nong ilitum ke bonai jima la pen la amen long click lote ili alun abang la dak chidudun po la si non abang ilitum la share button nong litum berlo na berben litum la fan export kurilo na la pen la pu akung hina nang litum nang ningki hanga teng pen la a quality pa mi un lo la sin nang litum select nang po la pen la arum bitrate bang ta nang litum bor hai un lo la sin non abang mat litum export le kuri thurong lo na video si lang misam to like nang pignon la pen channel long kimilang pote subscribe kuri vek non la pen un an nang litum ta share kuri non ili karbi tum ta pathek lo na si pinia bang ke dansi pangtonik lo KARDOM